Пачиње крупним планом пожутелок с межуранок листа краставца на врежи. Светло е оштро, јутарње. Спикер, глас е дубок, ауторитативен, као у старим документарцима. Погледајте добро. Ово nije болест, ово е казна. Казна за незнание. Ваши краставци умиру, полаку, и ви сте криви. Сваког джуна иста прича. Садите, заливате, надате се, а онда жутило. Опаданче цветува. Горки и деформисани плодови. Мислите да е суша? Превише воде? Щеточине? Не. Грешка е много дублja. Она е у земли. Поред самог корена. Слушали сте стручняке? Читали сте часописе? Рекли су вам, садите зачинско биле поред краставаца. Нану, босиляк, жалфiju. Лагали су вас. Те билке су себични. Njihova jaka ulja i agresivan koren guše krastavac. Отимaju му воду. Отимaju му храну. Неко вам je možda rekao za krompir. Отличен комшия, кажу. То е смъртна пресуда. Кромпир и кръставац делейсто пошаст, пламенжачу. Съдите их заедно и стварате раиш за болести. Гарантуете пропаст оба у себе. То не е бащованство, то е саботажа. Да бисте разумели решение, морате разумети проблем. А проблем е глад. Кръставац е прождърливац. Гута азот као да сутра не постои. Азот е живот. Снага – зеленило. Kada potroši sav azot u svojoj blizini, on počinje da gladuje. Listovi žute. Rast staje. Pa staje slab. Привлачен за щеточиния и болести. Ваша баща постая бойно поле, а ваша билька губи рад. Али постои решение? Старо, jednostavno, skoro zaboravljeno. Ne treba vam hemijža, ne trebaju vam skupe preparate. Treba vam samo prave komšija. Da, obična boranija, niske sorte, ona koja ne pravi veliki žbun. Она nije komšija, она je saveznik, она je fabrika hranje. Na korenu boranije žive posebne bakterije. One uzimaju azot iz vazduha i vezuju ga u zemlju. Претвараю ga u čisto, prirodno đubrivo. Она храни себе. И что е най-важнее, храни вашeg прождрливog краставца. Ова симбиоза е тайна. Тайна, коju su vaši dedovi znali. A vi ste je zaboravili. Evo kako se to radi, ispravno. Kada vaš krastavac ima 3 do 4 prava lista, vreme je za akciju. Uzmite semenijske boranije, bilo kođe sorte. Napravite krug oko svake biljke krastavca. Na udalženosti od 15 do 20 cm, ni bliže ni dalje. Poštujte prostor, korenima treba mesta da dišu. U taj krug posadite 3 do 4 semena boranije, ne više. Dubina? 2 do 3 cm. Taman toliko da se pokriže zemljom. I onda, najvažniji korak, zalivanđe. Ne potapajte. Nežno orosite zemlju. Dajte semenu signal da se probudi. To je sve. Posao je završen. Sada pustite prirodu da radi svoje. Za nekoliko nedelja vidjet ćete razliku. Listovi krastavca će biti tamno-zeleni. Snažni, puni života. Cvetovite će biti brojni i neće opadati. A plodove će biti vaš ponos. Pravi hrskavi punog ukusa. Bez gorčine, bez mane. Pogledajte, a ovo je rezultat znanja. Ne nagađanđa. Ovo je partnjorstvo sa prirodom. Ne borba protiv nje. Zaboravite moderne gluposti. Vratite se osnovama. Zemlja pamti. И награđuje one коđи je slušaju. Престанite да uništavate svoj vrt. Počnite da ga ne gužete. Pritisnite dugme za pratšenđe. Istina je u zemlji. Mi ćemo vam je pokazati.